Rasulallah ba wiigo ya nulaɗo Allah, en ɗo ƴonamo o ɗon nota bo to ɗum sofi nanowo tamminan bo o noti man ha yiyamo ya Rasulallah ɗo ba wiigo ya nulaɗo Allah, ya nulaɗo Allah ko yiɗugo ko yimi na wala ala Allah wonane nden kam to on ɗon yembita gimi maako ngam on andamo ma ndamo hande kam mi waddi on Allah rene mi torima minti gotel dargo ko segon 30 useni laare التكبير التكبير. Jaɓɓima ya an seɗotowo gulubi, mi jaɓɓima an manti mo yibbini labbi. Sinotowo amin ɗo mi jaɓɓima ya an giɗɗo giɗɗo amin ɗo mi jaɓɓode. Ililewal ma tunolaɗo ɓokki ha dow kuugal goɗɗi murtaba ɗafti kalimaji boɗɗi warowale jam saw ɗon mai ɗo ai ɗon woɗi nde gawsu fu hala firi batte. A yatu gorde am yela am hanno sidi ahmado mi torɗo a wajanam ɓaɗa du'a hokkam fare husal jode seydi habibi maulana Allah janiɗo ɓurɗi mahade mo tagle muhammadullade seydi habibi maulana mo hewtinoyi ko Allah neli ɗum luttay ko ɗume hokki. Sayyidina rasulallahi mi tokki maɗa mi takkiya ko moy on luti lawol maɗa dongal maako foki lewru ndu yayni dilliri ñibre shirku muhammadulladi sidi habibi maulana Allah taniɗo ɓurɗi mahaji o tagle muhammadulladi sidi habibi maulana zammanu yottoye waddo koɗo nandi ɓe ma hadiw sura ayare nde Allah mujiza annabo en ɗum an ya jam shura to a wolwoyi Allah on wolwi to a huwi boni ya jam fikra.